Сахары ваны чиңхай. Чи бача хэп болар неге? Хэп болар, хэп манна хақыр көтер болар бұты. Да, хақыр күн көтере, көттере біккені. Меніккені нюескіні көтті ашчывыны. Қазай махал ба көтере біккенде. Эс, то. Мен болағаны бейлі әрі лоскіні көтавыны. Эй, арбадағаны Елена Петровна. Бүгін сахар қаңгіл бәні туына келсе яқты Бүйінгі тема бұд қаңға сақыр үрдәйіне, сақырны диабет кен мүчіл еттаққа. Қаңға сақыр үрдәйіне дұробияға ұлқан ұқсулақ, хронический ғыры бір көріңе болар. Кәліңі сылларға дөйдірдінен қома йоқ еген бұғыры олыс әлбәті. Оның жа бұл диагноз тұғынан кепсетей бүгін біхеге бұл студия бұдығыр барығыға. Ай бұл өдеттер бұдан. Бүгін... Бияқы болғаны медицинский колледж студенттерге өдетті келілер. Оның болғаны... Бұл болғаны... Бастыдан тұрым дебіл малы бопрос бар. Егеттен сөйенлерден экзамен күддік. Сақырны дебе туынан түгі біл ағады. Естебік кет түгі өрі туынан. Кім әте етей? Мен атам Ахловков Андрей. Мед колледжке өрінемін. Бастығы курс студент. Сахарный диабет, он там кине хроническая грыжа вар, кине икки коренях, он то тохня кахви. Он там мин бэм агам сахарный диабет, короче диагноз робит. Диагноз так. Икки коренья я кану коренери? Икки коренья я кан инсулин, он на тох, вот эти бастыкета бета диагноз вар бава. Сөп, өтшіғдайын білер болған де, халғы кем өстетінеті, бетін санатын үлестеті бағалысты? Мен Лугита Спиридонова, Якутский медицинский колледж, үйіс курсын ұстыжыны болавын. Мен сақырын диабетінен білер кейлі ақпен, кені тоқсыз ұстыл диабетін тұтуғар. Хотыр-хотыры сақырынан парверканы парверкалан болар. Вонна... Кейі сақырдың дебетінің әжіру диетінің қаянды тұғына. Тоқсыз ұстол ден олайта тұғық бұққа, онына тұғық келері құлы бұра? Дебеті де, тоқсыз диета ек. Олайта өджіптар аттаға де? Да. Оның әйге опсының бұл ұры әлбәбітін бәғіт білер болдық әтте құлыр. Сөп, күнді көрәтшілер біт бігеге студия бітігір телепеніне әқпет. Ол түліпеңе бағал стәриенгет, бәғат бопростарғытын берекқытын сөп бұрастарға. Оның күнді доғыттыр білеген ұңырабыт бәғат студияға өтжетті сәргеге кәлі Российский Федерация. Оның Сақа Республиканың дарубия қырыстабылын тұйгына үрдік категориялақ эндокринолог бұрас, Чукускайда клинический балығы эндокринология салатын сәбедесе Надежда Горовна Винокурова. Надежда Куровна, дарова. Тек өніне. Мақтал, береме болан келбеккер бігеға. Оның де, отанан бастан білден тұрып бұл сақырны диабет балаған етін тұғынан бігі республикалық дегерен сырдатын болады. Оттың қанна да білдерін күрдік, аңды үдірдінен бұл сақырны диабет эпидемията болады денет әлдер. Оның бігі республика бітемия ұны ескілшене бол батақ. Сақырны диабет бі Бұл ұрыңы өтчөтті мүгінен бұл Сақар Республикатығыр ұчөкі тұрбұтынан сүйтбәті үнші кейі өтжір сақырның дебетті. Онтан үзжіңінен өтжір кей ақсаны көрдірімекке өтжір кей ақсаны өсі үкі төгіл әлбәк. Бар бұл өтжі. Тоғыр етеқіні сақырның дебеттен Тоғыр бейдейді. Үрі кіне тәйті кейін білі күйіске ғырытыныр ғыры бол батақ. Әмі еде. Кені сүлден әрін бұтанны кербән сүйір ғыры. Олығын бұла жонлар бастығы симптомын білбәк кәлер, көрдірбәк көхілдер кейі ақсаны өсіл бәк. Түреті тұқ болын сөбі? Оттан бастығы түретінен бі ағыр бұтынан бұ түрі тағылық бұтыттан тәйбіп-пеп болар дейін бұт. Үнді Онына болаттың үйкейінен наследства, наследственный фактор хембір бар. Үші үйінен боланы әйті нұчылы тақы гиподинамия ден,
Билигин оголор градактерден сагылан, олорун элен канна да сүйтбөккө, көппөккө, тугунун да физически жараттанмакка, компьютерин негер олороллор. Да. Онто дыр болла биле яханнар эл бийригеттирердир. Бу кийин болла латтаган. Газированный соктары, эти кока-колалары, эң арас краскалак утактары келет. Онто дыр барат эти бии бетте келет калыр бүтүн сир. Үйтеллерин аңнорум. Үйтеллерин соора теллерин аңнорум. Гаханан агыллар. Онтон эти сахарны дебек кетиреттер. Улар да касамет үгүл үрдәтә гаҗу. Касамет үгүл бер раскатылык ага якты. Ох, бетүрдән сыллагы да сахарны дебетнен җир сага кейтә гоган кедәтә. Билгән боллагына отделение бутер баран көрдөк кутне дагыны бәгыт сохы юк кут барата саха жана. Онтон Кырманны бу вопрослар. Бу сахарны дебет өскәргән мөтен кей хатта билерик. Тугунан билдирер. Тугунан билдирер. Бастыкы симптомы ден кий слабайдыр. Онна делби аяга куурар, делби уйхер болан калыр. Аяга куурар. Олог без причины биле утатар. Мына агым бар инде. Агым бар. Аны главный утатар. Аны главный утатар. Элбе уйхер. Канны анализ тактырдыр бу сахар диабет тактин. Сахарны диабет тактин анализ оттан сахар тутурабыт. Ханны. Тутатына көддүрөт. Тутатына көддүрөт. Токту устуга хо анализ. Вот эти тох разные современные аппаратуры ларбалларди, эти акучи, кигин глюкометр. Глюкометр дер. Вот он джигин современный джоннер, все как кодерлер. Современный джоннер джигин бетин дару бетин коринер ки глюкометр дах пулохтах. Тюрден саскатан астын даганы сахар гын коринер джиханнады. Дровой данный аппарат бар был. Аппарат бар был ухтах, желательно. Вот он юзкий тюрет, это уй был, сахар не девят. Юзкий тюрет, это лети ою. Он на валлана джахталлар тюетки леттен юхе яхна оғаны тюрет пит тюеше. Тюрден сахаттан группа риска кирер. Тюетки леттен лаханда, того? Он уже, это обмен веществ нарушения табарар. Онда бу чөчө группа риск ал бактуу бербеткен да. Группа риск кирер. Сахарны дебетин энерген сөптү. Аны туран отта тягылыкты, оннаттан аргы пийбе итлериме разрушайдылар болла жибетте келеткен. Аргометине кайыр жаргыттай сахарны дебет болот. Да, балалар. Очоны ти группа риска чоны аргы тиркелерлер дебет коллаборативине бүтүн курдук. Түт келеттен улган. Оону төрөп бүт. Улахана яхынна жоннор. Улахана яхынна жоннор аха. Келерлер онда наследство болдач. Да наследство бар да. Отто бу табактар дыр жоннор денедер. Табактар дыр. А табактан дыр жоннор ден. Оттон онну кулдугу огынан баран табак им билбеди. Оган жейдел бак болдач. Отто ти коллабора сахарны дебет так жоннор. Маннык тохтен миселяк дияқы хэп. Нал бағылдар ки? Аппетит тақ болар. Дебет, уже дебет тақ жыннан да. Оны болар да? Оны тен бол бата. Оны тен бол бата. Мемлекеттен отты немес ки хэхэ ол. Бача айда қайдақ камалу хэбет ой. Ағылық бүтін көріне бет. Бастықытнан. Только диагноз тұрорын тұн. Бастан диагноз тұрқ тақ бұл айды. Диагноз тұр бүтін кәнне уже, да? Диагноз тұр бүтін кәнне тұн бүке ағылығын көрінер. Ағылығын көрінер. Аны образ жизни дебетін өтчілі. Ола текіне білі ханна мет түгіні немет жарғырықтақ, калияқтақ, барықтақ, занятия физкультура дебек күрдіксеп. Ол емес ақыр түхергер көмілі хөрі. Оннаттан бе эманыр боллак бичи. Диета кайы бут, хурия бут, онна эманыр бут. Олем питин туту вакта. Мазижде көрөмна. Онтон буланы хоркотур борусты баты бувачы тен көрсө. Ден элба бөрөнүн хеме, элба хакыры хеме, каңгыр хакыры элба аңгы дилер. О. Онтон тузулукта. Ол группа риске жибат боллахана, ол бөрөнүн хакыры нене калган туу. Орулоң ябат. Орулоң ябат. Клабрманды тилдерди күнгө кихи төһөрө сахар хиктер. Кулбурмиет сир боллагына сахар сие вакта бирганини бир лосканы яктай би бүгүн буза Харибанович демек көн улдыбыт кырыты кулбура. Бу сахар чей бу тарпыт. Ол сахарны дебет уже турбу диагностак жоңго дегенин. Агылдар эти барата. Күнгө төһөнү сияктай ага так жоот жоңго нука гарантия болгон суу. Антан бу өрөктө итини чүндүк. Туу өйдөн туран. Яат токотурулунун кайта контролун яктай бетин. Бәтін өттен бастатан тұран үшокқы тұрар әндекірін оның бір асқа, еккейінен глюкометр атығылағар, оның сахарын кәмейденер. Ол аптекаларға атығыланар. Аптека бар тұр атығыланар. Өтті құрғыларға ол аппараты тұқтың сөпті? Сөп. Әмейде, басар. Тұрадығы олық әндекі разын сатығы.
көтерер имбир. Өтөти бу эдер оглар ми билелер бити сахарны диабет арастак тендер. Арастак. Бастыкы диабет кистип тахты. А сахарны диабет ики тип так, э? Бастыкы тибе болата абсолютно туга инсулина таксыва. Диабетте клетка да барата хок бол буткен, э? Антын ики типке болла частично бар. Инсулин бар. Частично бар, инсулин бар. Онны бихи көмөлө бактак бит. Бихи эмпитинен. Сохраняйды хатыктак бутол бетте клеткалары. Бастыкы тибинен оголору ичилдир, эдер жондур. Оттон билинге бу тох эмтом бу сайдылар үйгади технология ген осынан эмтиф деп бүгүрүн. Бул бир үтөрөр деп. Бу бир характан сыйыл бу күрдүк эмтемме. Бу хронический эри. Эки көмөлө хөвүтөр эп. Онда бу хронический эри буларынын себестен кине Нахал бах органнарга жайылах, бүер, карак, нервная система, сахар себет органы ден соо, мийиги тиесир, кан баттаган өрдүрө, сүрөк мөлтүрө, эмне бар тертерердер хронический ыры болгон же. Ол эти осложнениятын бе эхим бир осложнение текелер бу хронический ыры болорун эсеп. Ол осложнение текелер били периодун угатабыт. Кини бие уннук олорон багара болуп калды же бу ки онно көмөлө хаммет эти. Очон бу үйдө хоругар. Ток курдук, карактан сыгыл бу курдук эмтен. Ок карактан сыгыл бу курдук эмтен. Өткөтүн кини бетин контролланар эмтенер кемиттен кемер болдуганы кини тон. Дөө багар уннук олорор. Кини дорова кейттен уратыта деген инсулин алынар или таблетка сир уну диетатын тутуар болду же. Уну дөө багар бетин көрөнөр кейттен уннук олорон сөп. Эм бир постепенно хронический ыры болорун быытынан осложнение атерердерери кийиттен бейдиттен олус тутулукта. Эти бир товарстан мындык иш бириста адера. Мындык андан баран. Эти тулдырери инсулин килер. Инсулин килер. Инсулин килген элбек. Суул кеме дейби курдук булайды. Отан инсулина һәм основной эмпи булайды. Сахар не дейби. Инсулина хок болбут ки яхы инсулин береби. Тол препараттар элбек булактар. Ол препараттар аһа билген улуг элбек. Инсулинди канга энергия берер булай. Канга кирен сахар кин төрөр биле. Каныгар норматтан үрдүк сахар сүйрө хеджер болгон же. Ону төрөр. Нормага төрөр. Аһа, күндүк өрөтчүлөр билген реклама токтоп кеткенден белги салгы кепсет жок бит. Күндүк өрөтчүлөр канны текенге кая дагырыны эрдеттен билен серети улата профилактика онны эрдетеңи диагностика элбеги сорок түгенге бүтүн ологу баһарар генетикке сөп анан бу тугунан билген сюжетке көрүйгүн. Дробия андайды дагы тирилитин воз баһарытынан сахарны диабеттен дробияга улыхан оксулах хронический ыры бир көрүнө болар. Дробия ки ханыгар сахарын тахма үсселай үстен 5 5 моль эхинен болуктагын норманы таһанан көрдөрүүдө атынар. Сахарны диабет үс күртөрөттөрүн онны бразга көрдөрүү аксанын тугунан эндокринолог бираз мындыктир. Сүрүн причината сахарны диабеты кистиба ою болар. Сыга агын хамсаммат болу наследственность он стресс болар. Сахарный диабет келин элбебит бир улхан төрөтүнөн легко усвояемые углеводы денер кихеха эрчими түргендик берер курдугарары бортулак астары агырбыттан дир түрген углеводторга кирселлер бурдук кондитерской ас араха сураллар катарлыбыт астар сахара элбек фруктолар утактар минигес ас арас көрүнө. Здоровый киги нормата 3,3 5,5 полохтах. А ол үрдүнен боллана уже эндокринологка консультация барыхтахтар. Сахарный диабет бастыкы себекелере мындык болохтарын сеп. Просто слабый дехтарын хэ, албах уны хэр болалар, албахты күттилдер, уны ырыхтарын хэ пэсэ. Түмүккө эндокринолог Лена Ахатовна ыры өскөн себин эрдеттен билен серети өттүгөр күскө үлөлөтакка усту курбат. Бу диагноз турдагына даганы карыстаннакка, каракка, бөргө, уна тымырга оксута бұдан кыра болар дейте уна опсай сүбөлөрүн берди. Ожирение лак жоннор,
наследственностях, аяқты қамсанар жоннар, оны түрдім тантақсы бұд жоннар, әбігәтіні сылғы бейдек кеті сахардырын көрінің тақтар. Сахарны диабет профилактиката болдағаны именно кестебі, әдер састын сағылының тақ. Ол күрдік чол олығу тұтуғы тақ бұд, спордының жарықтың тақ бұд, сепке тақ бұд, оны яғамытын көрінің тақ бұд. Дұрубай чеген чепдік бол. Күнді доғыттыр білігін, бүгінгі кәпсетеге әмие сүбәлі сынатын үлесті кәлілі Саха Республикан Доробия Қарыстабылын тұйгына Республика эндокринологическа сұлус патын бетеріне үрдік категориялық эндокринолог біраз София Харлампевна Алексеева. Көрсе қайын. Үтекінен София Харлампевна мақтал. Бияқы кәлбіккер, кәпсетіге күрттіға жеті, сюжет көрді бітті, әрдетәңі білі тұғынан, бұл ғыры тұғынан. Итіне әйі тұқсан алақты? Бұл сахарның дебет кәнікі сылларға оға кәккетігер, оға сағыттан әрдер оғылырға, оңна олық күра. Бір сағыттан даже сахардақ болан ұйдектің сөз. Бір сағыттан? Ұрут болғаның сахарның дебет Арича улахан жоннорго, улахан састағы оғылырғы көстері біт болғанын білген уже күрекі сағыттан олық сағыны диабетінің әйтелдір. Иті барытта олық олар етіттан, насөл олар етіттан, онына оғы өйе ханаты олар етіттан, онына қас білдік ехі бәйтеме қайдағы ханшен, қайдағы сыджарыттан, қайдағы бәйтен көрінен сыджарыттан еме тұтылықтақ болуын. Кен ерді көрі өнеп бүтін күрдік. Фасфудта, реген тұқтыра болнаға дейін. Онтан тұтылықтақ дейін. Олеген құлығы реддеттен кеннер бейхоғы сақырны дебетінің әдедеңіндер профилактическай құлығы бәлірі бұл маңның ағылығы ағы құқтақ бұд. Оны маңның ағылығы ағатағының оғы бұд бұл сақыры үлдіуға дейіндер. Әдеттен олық кредаттың өретін тақайын ұлатындарын тарихтақтыр. Құчағының әме сақырны дебет құлығы б Оты нені оғылырғы төріппіт оруылылыған баладығы, кіне ағатар сейтар оғытын. Олеген төріппіт оғытыр оғыттен бүтте ғұртной скармеливаниаттан сағылан ағылығын көріқтәк жағаны бөлмір. Бұл бігі еқі күнді бір астыр бүтте бұл продуктын алып, бұл қанның барын мағыңына киоскаға олық дәлей дебей мағым бұтығыр. Жабу астар тұғынан бұсок, биоғылар бұд күн айығылдырды. Жабу тұғынан әйе тұғы тиханығызды құлабыр бұл маңнық сок. Бұл маңнық құлабыр кока-кола жабаны биоғылар бұд күн айығылдырды. Қарамаңын әгіттен бігі білі маңна тұғары сүбеғе маңнық напитактар, оның ғаңа келбіт ұтақтар келдіқтерінен бұрғалан, үдәуік керәрі, оның бұ ас бортулақ дұрубияға дейін білбәкке әденерен, конечно, олар маңы ихе өрінніқтеріне, особенно әті кока-колаға маңнық патребнос организмы күрдік боланнар. Қасырайы әті көхаған ұтақтары ихе өрінніқтерінен, оның ұлларанлар сақырдары ме үлден тақсын сөп. Оның нағал бәқі менеге хей-хей тәқінен паджылудашыны жылезаң әбетер нарум. Көйен сақыры бұхарбат, әршіпләй дәбәт болан. Тарқаппат болан білі бәтін бәті организмын, бәтін бәті атырабы ғына әдер болан қалар. Неже көрінің тіне тұқтың етеге бұл астар көрін тұрының? Бұл астар, бұл астар екірдіқтерден ағатықтырына норға бар бетті келеткілері сиеден әтті бітті. Олеген ұлық бұл маңның астартын дей әқынады. Еті құлыбыра, ебілейін София Харлампевна әтті дейті, саңа түрәуіт бір састақ оғы. Ақырдақ болар дейін. Отты бұл, еті бұл маңдық туға ғырыттан болу олай. Еті маңдық ғырыттан болды. Еті тұн кенік туқтарыме білбәкке беремені тәжен іспет болан қалғын сөп. Бұнна сұйға ғылықтары құлыбыр сақыр болғанын болы калорийне ғылықтартын, онына құлыбыр
углеводисты, я говорю, на них нарахит болланен, ученые не мне поджелудочные железы, это кайбака сахар кайен, ага, кайленсеп сахар, мне дюк болла, беременные болла ханан вообще сахар не дюнсеп, он сыхахит болланен, били беременные хидер тухары кемигер сахара уден, отугаре мне берилленсеп ондук. Беременные кирдюрмекинен, жакаленсеп. Оно очень сурин принципе, вот это сурин тотула твоитине, и те серети улетигер. Он тон, как бы дикий, билинги уяга холобор кинигенни декорен интернет кедаган, а рече бете билим на хос полохтах, на гахлыктар киеха ордук борту лахтарен билет болохтахтар, он на бо төһүннөн эдде эдердахтартен оолор үөрөнеллери бу сахар киһе төһө бортулагы диэн ол того кини бииги доробиябытын бортугунары механизмын нигин билер боллахтарынан колобур төһүннөн бу кинилер белемнак болаллары төһөчөндөн кинилер колобур сахар бортутун ары агайтыктарын септиянибилин бияка айын улусаларга квас атытын айдерейде. Түгүйте квас тоқтағай маны сүйеннақты. Оттан квас болланын, эми арас оң ғылдутыптан тұтылықтақ болады. Оны қолы бұр, қанның қас бейді продуктаға барытығар сахар бар болын сөпкірадағыны дозаннан. Оттан квасы болланын оңырор тоқтара арағынай болар. Қолы бұр дұрыжығой дернақ. Әбеттер просто заквасканнан, квасный заквасканнан оңырор болақтарнан, оны те түхі өр маннық туран турбута, түхі өр маннық тұқаябыта, оңғылдубута, әме туға, аға, бражейне бар бұтыттан әме тұтылықтақ, аға, онна сахар, әме на основе бражейне сахар бар болашын. Сыманы бұл прозар бұл. Это хан это не норуска. Это басыгы типке, он и кис типке. Хотя бы он сөйлеш. Повыры тәлерді, научные тәлерді. Басыгы типке бұрашыры норуска. Наны ықтақтен, и кис типке олнаны кейіп бәйтін көрінен. Иті қолабыр сақыны дебеттақтар, онна сақыны дебетінің өтжақтарын күтталлақ жүннір. Обязательно физически нагрузкалах полухтахтар. Тоже так не бу глюкоза ден, ки организм гуркирен энергетический материал болан, бу бутчан наргар клеткалар гартарганан уопсай балгиньян тупсарар вонне күйсох берер болади. Он тон холабур кини ахра кирен баран бу нарун кейен кинине ршиплей давакка холабур организм бәтін-бәті бортуланан, қолы бұр кеттейер организма, ханы кеттейер. Олі хим болланан келбет глюкоза, оны утилизируса болықта қолы бұр. Бұ бұтчың үлетінен, бұтчыңынан тарғанан, клеткағанан, даже тыынарғынан, өйін үлелерігереме клеткаларғар дейсуйдан барта тарғанан тақықта олі хим. Сақыны диабетті ағы олар қолы бұр. Олар, оны қандық бағарар ұрықтар дағыны денетек көріп, күн айы әбізәтіліне физическе нагрузкалақ болықтақтар. Ол күнан баран, ол физическе нагрузка кеннер сахардарын ұрывенеттен, қас болығы дер сахар тұтылықтағы. Суфихраман пегіне, Надежда Горовна, теде ұлақан кейіғі, қайдақ кейі қолы бір білері тұғын сахардағын. Оты қырау қайда білері? Утон краголар болларнан төһүннөн краболаллары дан хочуннан ыархан болар колобур сахарны диабети сырттурурарга киникаэн үксергебеп булади аха ону бу колобур иете аха иете бетте херейяктак колобур үйдөн көрүктак наха уйген багарар болар нар утатан уйген утатан аха утатан нар уйгер болар онтон олок кичиги жого болланын уну испет Оны ағал ден кейін әппет болады. Олы хен оны бедіқінен наға түрген бағатын селақ байты кейәрінген болон сөп. Оны бедіқінен әрі өз күйер болон сөп. Онтан үйден көрек құхып. Оны құлы бұр оғы дегенен хамай бұ оғы сасқа хақырны дебетінен әдебіттер ұрдық ұрқан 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 ұрқ
оғырар, әлбәң үнестіңнен ұты әлбәң бағайдығы еккер болар, ол еген кітәрі минеральны компаниянлары таққаннар еген құлы бұр... Дұрубетер құрылығы болады. Дұрубетер құқсора әлбәң болар. Онтымлықан кейі бәті құлы бұр маннық болақтынан мен манисия тәқпінен, онында манис тәқпінен әріше болабын ген үрбір Білі бәкке, оны ұрдық ұрханды қағыншы. Ұлыған жөн кенін әғыншы. Нағачүйдік ұлық мейхана бір кепсәтілер дейханымын. Иті тұғын-тұғының қайдақ кейі білерейін, оны қайдақ кейі қылыпыра ұлықанда, оны да қырады кейі қайдақ тұқтырын, диагностика тұрырын. Күнді доғаптыр білейін реклама тұқты бұл Күнді доғаттыр, бүгін бұл бейгі кепсетті бітігер күттіға, сақырны дебет 2 тибін тұғынан кепсеттіге кәлі Хифуғинен общий биология кафедра механы-химической биотехнологиялар научной-технологической лабораторияларын себедісе Дмитрий Михайлович Уваров көрсеуін. Дұраба, Дмитрий Михайлович, мақтал кәлбеккер, жібі тұқ тұғына қалдын тұқ препараттары? Бұл препарат лабықтаттан ұңғылы бұд препарат. Онына бұл бігі ғатуру тағыта бүдірбеппет эксперимент республикатаға балығаға сақырны диабет ұтары, 2 степен ұтары. Оны сәретерге? Оны сәретерге. Бұл тұқ тұқтаға біте қолабыры кені қайдақ жайыры біте? Бұл абықты опсайының бәйті бета-глюкан ден, полисахаридтар денір. Оны иммунитетке үндіріктақ күске өкімілі өлілер. Ол оны тағарырғы механо-химическі технология ден эффективнайдік тағарыр. Ол физиологическі активный вещество олар лабықтаттан. Оттан, отчығыны бұл лабықтаттан оңғылды бұл тұқты, и бұл бейті тұқ құрдық та, таблетка құрдық да? Бұл маннық құрдық кастулах, желатиновая капсула. Бұл маннық капсулары пациенттер іспеттері, өз үйі бұға. А так бұл показаниялары ден артериальный давлениялары ұлақан әті. Бердері әме проблемалақыты, қарақтары. Оны опсайнандағына индекс массы телі. Ұлыған әті де? Ұлыған әті. Онында кетен көрікеніттен? Ол көрікеніттен тоқтары үс үйі бұға ең баран гликированы гемоглобинлары, оны глюкозалары ағыз текке түспіті. Онтан тоқтары холестеринлары 5-2 түспіті. Сахар Иванович, Дмитрий Михайлович, бұл лабықты чуалан сахарны диабетке көдістен туынан ән қаттың білбіккіне бастан? Офсайынан бігі бұл, мен бәйім дағыны бәймір әуілі ләбәппін бұл проблемаға. Бігі арас-арас специалистері күттәсі бәстіген өлі ләбәппіт, бастан Тұқары Вера Владимировна Аншакова дейін, кені бігі научный руководитель бұд, Борис Моисеевич Кершингольц, кені Крелетозоны институтын замдиректоры та. Оның бұл Любов Ахмедовна Сыдыкова, кені главный эндокринолог внештатный республикатағы болға кені. Ол кенілері күтті өлі ләйіз бұд. Отчығыны білейін, маны ғырақтар тұталар дейін де? Жоннар білен сарафанны радионын білен тұтталар. Атак бұл бігі маннық рекламала бадақ бұд, күйіске маннық, потому что бігі регистрацияланы ғаджавыд. Бұл саңа тұқ болу. Оны ұпыт құрды қол тұқтабы кетір боробалан көрбі кетті. Да, боробалан көрбі кетті. Сөйіп, Надежды Гуровна, ән тіне тұқан алақыны? Бігі бігі әділене бұтыр боробала бұттара, бұл эксперимента аспыттара. Бігі ұрақтар бұд іспіттара, оны тұн өбілілілер. Білен бұл сақыры төхірерге көмелер өбіттен сөбілен іспіттара. Бұл кәндеке қантан ұлан бұлан үйектерін сөбіні ұйталағалар үссі.
Дере, итинне тох тенте Дмитрий Михайлович, кантам була негеллери. Обсынен бы бир аптекалах бут, Сахафарм ден, она бара тиге. Хабарова он то уструп тют, манык курдук, ягелді токстен. Вот. О, самый манык чугай эфега денда. Күнтен күн кыры-кырылан түгерер сахары. Манык эмискетче буатах, ола мен чугай дағаны. Почему она это тох тене ведь биологически активная добавка пищи ягель детокс тен да? День, ага. Ол это день бегиво ягель детокс, а не а тен функциях ол курдук детоксификация курдак качугай токсины ратагар энда он экзогены, то есть я это день тастанкелер токсинер, холобара аргы, жат, арас. Он енді ден итеата бен организм онын орыр. Холобара молочный кислота, спортсмен аргы чуге дейлі ақтебет. Ну, чай дей, Захар Иванович. Мандык вопрос бар. Бу лабықта табағылыға болды, дейбет та. Чоны таба ете, онды бу таба ис органын ағылық бұйтан тұтын ақы бұл сақыны дейбек кеме туалақ. Оно бегитинчи бе дахпит. Бегитинчи ехал. А мы тебе хайч синчи битне рекепсик был. Оно кахайчи. А так интересно было дяны бы. Хайдахпарен. Хайдаджи иглаган. Таба куртахагар. Вот эти курдук. Так и дик был лабыкта экологически ыраскен беге билевитти. Барон дук иду билляхпит. Олегин баллана тон. Ыраската Брастроттан хвилегілері бұл өдем аны күддік тағаны кейген сөпе бітті. Софья Халампевнен тұқтенгеті? Онтын бұл анализ оңырын көрбіттерін білеймін көрдім. Оны көрбіттер хин старштағы рұқтар бар біттері біт, емейгеннер. Оны сақырдары үддік байты керен бараннар, бұл үсіе иген бараннар білдердік қақырдары түспіде біт. Таблицаның көрдіққа. Оны үдік бағай тоғылсаңа ренген холестерин ағы дердіңнар холестериннер апаштейнің нормаға алтай кейінген әтті боланнар түйіребіт. Оларда құлабыр аналистарын көрі-көрі әмейхеннер кеннер ұжы бұл тұғалағында қаста тақтыры де. Аға, ол наглядна таблица көстегі дер құлабыр бұл өгітілді бұта. Оның мен ана тақпынан құлабыр бәйтін түрді дағыны лабықта боларын бұғытынан әмтәк, оны тұғалақ болу дегенде бұл. Оч, оттан холестерин түйірері еқпін сөпті өдіңіз, Михайлович? Ол күрдіка, мен бұл эксперимент мүрдетер, мен көстілі ақыты, ол холестерин түйірті. Оч, оны қотығу сирге олар нұроттар бұл сахарны диабеттіра арас кіті бұл. Кин, кин, Оннук болу көп курдук. Төгеннен центральный ориондикелор ондан хочоннан сахана диабетнен әжетчилар әлбәқтер. Урут болуғанан үксін маннык практика көрдіққа, ол оты уруттен тоғуыны сеген хылларға. Сақалар арычаға яқтық сақырны диабетінің әйделдер күрдігеті. Очу өтінгенің ұрорқы. Онтан білеген ұже хим бір сақа ұғытыдығы әйдер. Ол сайынан индивидуалны кім бағарар әйден хүт күрдік. Потому что аспыт өл бүт барта жайыта бір бола ағыр халық бүт. Аны олар білеген қапсамматтар. Ол хин боланы энергетическе затраты малы. Өтшіғынан білі көйін сақырдары, оны глюкоза көйін утилизируйсы бол бат организмнарттан. Ол әме ұлақан ұрылылақ болу бұр. Деманна бұл әдір үтшатар бұтығыр әме төнне қайын. Көрің бұл туқтары де ұтақтары әйге әғат тұғылыр. Кемі әрі елейсін ұның әрі? Бұл маны кемі әрі? Кока-коладтан, ғылтан, нүрба бір о Әпересінден тұрарды. Оның тұрдан наға ғырқан үйге дейіне тәріпте. Оның болғаны бұл қағаққын аңын құрыялылар, телевизерген аңынлар көтдірілдер бұл бұрт түтін тұғына. Ол күнен бірін хем бір бейіне үтшаттар бұл, олар бұл хем бір тоқтаватыр бұл. Энергиялары білдер бұл, глюкоза тәлбақ бола. Оян қадары білі іспеттерін кен үші жайылақ күрдің кенлерге. Сенелінлер, еңін олығын. Амбастан де. Аны тұран онына привыкания ғырар, хем бір. Патребанас күрдік өскер, етіне еқтерін бағара тұрар күрдік болалар. Олығын әлдер де ғаны бүмін. Онтан құлы бұр ұғылар еңін еті
көрдөккө билген хин арыча уларыя нерелер быхылаха. Өйдөнөннөр уже биле хайдалар буллади билеллер, иштеллер, көрөллөр, агаллар киһи бар интернетнин көрөнү арычаган өйдөтөк Дэвид олар уже инспектор Кока-Кола на особенно көрдөккө. Онтон билисите дебекке эми манистер менен нашуй болом Кока-Кола ихпин багарабын диендер ихер болактарнын ол эми бээлерин бээлери албыннан алар болду же олин кулабур. Ону кинин эти били сладкай болду дейтини сахар сироп она окрашенный химикатами болду же красители. Олигин баланын биле ол красителе куртаккан сизистеген инсир, онтон сахар болан эт бакпай болан кыйын организмын кыйын уксус бакка муньюстар, онна бергер кыйын биле запаха харелден калан организмын бетин бети сир болан барар кола бурити кола. Bu bunlar bir yakabilir. Mahinler ki tırıttan onlardan kendi suara, kepi, çeçeğe, yüz. Olca delici kadar evliyim. Olur onu iyi bir nektarın Allah. Doğru bir tutup söyledi. Bunlar bir yakabilir. Sana atın yedin yere. Kim etti yedin? Eğer kanka daha yok olur. Mikrofon, mikrofon. Çoğu toğu ti atlıları dinle, kuhan bolarım bilerler, üç çatlarıgar eder oğları kölüye nağa toğu atlıları dinle. İti bolarını itine etpeyti mandık hep de. Onlar buddu gıyıtı yakayıp. O çoğunu toğu arıgın atlıları diyen. İti barata kaçer gire. Manda men kaçer gire. Kinlerge man atlıları canlarge hamay sünjünen kinlerge kaçı kediyen nada. O can duru yeter kıyamattar kinler. İti arıgın atlıları gibi kaçer giyen nada. Can duru yeter kıyamattar. Атагам главное олар беги бу манна серетер боллак бити би бири битигер онна үйрете бит олихим боллагана бу эдер ки колбур Дмитрий Михайлович бу курдук на интригени онна кичи доробия то хала лабыктаттан бу манна тох би добавка урбута на интригени бутта же ити курдук беги то доробия бутер чакчы тох болгомталактык сыгынныктак биттен араскататтан Эдер жон онду канай келбик булуктакка. Эсе ким бетин ханатын этен багарары? Динне? Керети кулбара туктугуна тигит эн баалыс тетири. Эдер жот болор бунун быгытынан мен эти кока-коланы олак эхеликпин. Ыяктанам келбет. Онна болганам. Тети несте чей хатчибин. Антон банан кырдык кыжык сахарат баа болот же. Антон, пока ну сахар анализ турачым да ну кохан анализ так потакпын. Антон, эдер читтерге тех барым, антон кэджек эти кымыгы сака тугун хаты канады ден. Хаңа так канарайлар бахлакча, ну хақылы астар. Эти уже кастамахан көрдім, кымы сатыйга барым, бір пақ барын. Антон, улан ехе көп, эти анды улыш қатчыбын анды берекпін шапеді. Бәем қолыбыра сақа хэрін производство атын хайынлар арыбын қатчыбын кендерге әркетен мен Kalıbora ulaşmaları bulam hangatı cihandayım. Ben bilim anda reklamımı tarihçet yapın da deriz. Kolak da aktarır hep diye. Hamı şöyle horadık hep yerin namları oralılar. Namlar. Atın uluslar onu tiyelikler. Сахар Иванович, опсайнан беги бу сакалы төрү таскы төнүнү хайынген. Митинне раскыта простай метод тагаттарын тагалар болу. Онна тол тугунан бу токпуттаган этерди, бул абыкта бит тете турат. Билген реклама кенттен халгы кеп истекпит. Захар Иванович, эти сахарный диабет к хамсаны хаянда надо лах кетлерди. Он на растен чан келлиди. Очень олох надо ди. Көрүнөр эти сахарный диабет на верхан үрү. Мен бүдө чөй товарстах этим. Этим ден этим тол яха кини билим бакон Николай Сережин каптен. Сахарин спорту мастера, Советский Союз спорту мастера, то есть туга гирина на нигер, республика Альбахтурга чемпиона. Кине, бу, тугун кан тутурарады, нар. Кан тутурарады, олейн болуана, онна туга, били, ағылыңын сыйлаған кебенді,
Наған ойан қалын сақырны дебетіне найыр еддемеді. Қолыра ағылық қалырын әрі, нар мұсытынан ағыр, мұстағынан әді барақан. Өді әшуі кереді барақан. Кейетінен, үлігетінен тоқты кейекене бастың әді, оны әді әрді өлінен қалды. Ағыр ойан қалды да. Оны ағылығын бала атан тұттыма пылан қалды да. Болымды ағыр болы. Оны әді Ити кенере бол бата, онда сахарны дебетнен өлдеу таварыстады ақпын. Хобыры бир, білігін бир, чағатын етмейм, гынаман бир таварығым бастайына уколына әдір. Инсулин анина әдір. Он тоғды уақытта болу бат. Эбітір ғылан шоколад сир, эбітір кемпе сир. Он тоң болғаны, бұ, икі типті әдеті бітті, сахарны дебеті бітті. Бастығы типі, Онда екісі тебе бар дейді, оны бастығы тебегер болғана тұғы әрчілдер көріңдерін әпті опрошенденелерін бұрастырыр бұғар алдыр. Әгір бұғар үйтінен барар. Олан үліве мәлі әрчілден бары жоқты ақтыр бастығы тебегер. Онтон ол күнен баран қамданығын бір нада. Омерінде ғос қамданығы, арғи ардық. Онтон екісі тебегер болғана өлдіп Оған қамданыларын адылар. Толы еқәті бұл күйісті бұтшынлар дақ болғаны. Бұл тол бар бұтшынлар барды хайтты бұл болғаны. Оның әті сақырны дебеттен башты қуатар. Ол жарқтыны күйінен. Оның олғаны әті бастығы өне кеске өпті ақ өмерінлай бұдық чәпчекі ғос қамсанынларға қол бұры маныңтар кейелдер. Түйіні бұйырға болғаны әте көңіл түйіні дейін. Түйіні білін тұпап бұд. Қолыбыра маңық түйіні дейдік түйін дейін оқ. Кем қайта қатанырынан түйінар. Бұл паражнениялырға, әрчелілерге. Оны болғаны ғамай көзісті әрчелілер. Бұл көрім бұл. Бұл алыры, бұл үлеветін алыры тұдан тұрды бұд. Туыра ұнды бұд. Онда Бұл құрданар бұдыттан үйәттің әргеті әқпет. Ол әргетер бітігер бұл. Тоңылық бұл бұл маңында келді. Бұл. Тағарын көсті бет. Ете. Бұл маңына әттет ағылсын ұрық қойып. Аны, әме өттік баттынан тұра бұд. Әргетік әме Түйімбіті маңдық жарыстығы бұл, сағымды бұл, ол кәнеттен бұл. Өрі түйімді бұл. Оны бұл ұңы дебетінен қаңыз садақ бұл төбетін тарие бұл. Түнкі өмбіт. Ұлдыраның бұл түйірі. Еті, онтон. Халғы болғаны бұл, үкі лебетінен. Бұл, маңында бүнінті бұл, сеспет тонуға ұғыр, сеспет бұтшынлары ұғылар, бұл маңында баттағаны ғыр бұтты. Ол бұл жонлар арыйдағын тұршынай болалар, деп әтті бұл. Оны болғаны кеніне имета ғырттақа бұлды. Бастайаны маңында батты ғырттақа. Оншаң маңында ұмайар дейін болар. Әбетір болан әте күрік мен Скандинавская қадба дейін әте білген тәнейді бұта Торосқала қамы. Әте Торосқала қамыттан ойбы жонлар ұяғанлара үдді түргенік түйәр. Қолыбыра мен біз білер кейім 110 келелі ағыты. Үс үй жарықтынан бұран 15 келелі түйәр біті. Үс үй жарықтынан бұран. Бүтчен өлі дейіп. Әбетір болан әте білген Скандинавская қамыды пропагандылы ғыдер Матвей Иванович Лыткин бар, деп отта. Кені яғына ме болны еті, әлбі ғаты, сүйістен тақса келі еті. Ебінен кені олық әдір-әдді ғана әтігер. Олық түйен алан тоғанчары келі бол әдір. Олық үй сөз мәлігер, ұстройынай бұғыта, кетпе бұғыта. Еті ұяғына үддән түйірер. Еті сақаны дебекеті Онтан болғаны, маңы қамданың қамданың барады көріңдері көзі істіяқтар. Олыры бұл тұран әрі бұл. Бұл үйлі бінен бұттымен әрі табиы болатақ бұл.
Bu manan tedi yapınladı bu. Çünkü yani yogalar hüda baskı varlar diye bitti. Ben kolay Dimitri Nikolaevs goru koy bildiğini görüyorum bunlar dikini kötüttü tarahına geçinleri. Bu tiyette bitti. İşte evet bunlarda bu prensizadne var gök olur bu. İnim de kuydu kuruğum oldum. Öğretindim. Ondan tettürü kuruk onurur var. Tümün tarar var. Bir sınan ya. İti tüyünler var. Tarın kapıştım diye bitti. Tönköyür var. Onu vallahi utarı onurur üstüne koydu işte. Kolubra. Bu. Mandık tümün tarardım. Onda tönköyür var. Tümün ılım. Он тоже мне секунду ставил. Бу манна баттахан бы он умер. Депарам говор, бу тенговор, толстовор, халгинлор был там, где это. Он это, бу. Эти йогалар, сюрентинлоры барте тетрия киндер киндера. Манна наклон умер, го барте киндер киндера. Умсет устим, эретинге. Кёдним тахардым. Он тоо болан эти барта бу итинди күн дакпында бу иш органдар барта бандык баттагын утасын аны көрсөр. Бирден он заманны бурун халыкта тоолаганы. Эти хөтөл кетин. Хөтөлдүн эделлер барты жондор. Он эти хитиди упражнение эти кол бурати калмыктар йогалары. Кол бур персонажны оролор кимдер мандын кылдылар деп. Бу дик таран келди. Онда эретиндилер бу. Manda umsa diyen barınlar. Dağırdılar. İti sakınlı diye bekle, iti projeler var da nahat olaktır. Onun iti barı gittiler hep de. Onun Respublika barı olakta oturuyor etnemete. Cerektanı barı körümlere. Erçilliği barı körümlere. Öde köcüsü aktır, tuhal aktır. Onun kuruk, erçille, kamdana, Bildin, beyatın görünüyor kudun nerede? Ki beytin doğru beytin beytere görünür. Atın kendine görünür. Ya tabi biraz tabi titiye kamsanılar ga tuğu eti gitti. İşte kamsanılar bari zahar ne diye beytke hep tibelle. Zahar ne diye beytte hacınlar o sebebi ne kis tip hacınlar bari cırıktan ihtiyar nerede? Любой cırık барыр, дегенде. Плавание, ханық бағарар етіндік занятия, йога бары да бары. Антын оғыларға в основном велосипед, бассейн ғаджағын, онына легкий бег, қолабур спортивный залдарға, онына білейін көрдөр бүтінің көрдігі упражненияларды, хасыр дайы қолабур оңыр оқтарын сөп. Только кинер физическая нагрузка на ого это, эдер кихи это, сахара тоже был бы тун биле хедя на устух так холобор. Ано сахарна диабет того холобор, он тун учет тавак карьере, а харай чилен гастерна сахара тюхан калын сөт, гипогликемия дем болар. Ол болан эмие бо қарна энергетир, он өте бөтігер эмие мейтигер холобор кутталлах. Онтан улахан жоннар бәлері, Horokmanlık oybu tingin jönnör kayın bile sahar kiri turur bulladı. Onu ol kit bitin kayın tahar bakkarayarı barta münyusta münyusta kayın taht sabakka naborot сыя подкожная жировая клетчатка больше становится из-за этого. Олегин бонен били ман круговорот курдук болан такар. Төхөннөн ахыллары хоччондон ойеллар, төхөннөн ойеллары дан хоччондон сахардара үлдәнихер. Олегин оттон кийби сахары кехе бәйтне хамсанан онна бу физический бычың үлетинен энергетический гемлади ону тахаран ихтахын кулубур. Хамсанан активный хүйрен көтөн тарих тақын кейдбит сахары. Это лечебный гимнастика сахарный диабет тадионлар жарқыналыр әр. Қаян дағыны бұрастан сөбелетен бұрын жарқыналыр. Онны күрді біз әйтіліне. Шәкеттерін күрдік сахарный диабет системный үйрі. Ол ғын подходтар әмтәңгі дейін әме системный болуқтақ. Оны ағы көрін өқтақ бет бары. Оспордынан жарқтан өқтақ бұт.
Түннері ең алыр ұқықта қыт, бұл қолыбыра интернеті көрі өгінден көрдік. Рекламаны әген боманы қолыбыра Кока-Кола көрдік білі. Саңа жылы күтті себәсті әбет, самай жой бірағын екітті, ол ғын барманы кетеғай біппет. Ол көрдік рекламаны күрәті кетеғай ең, маны береді. Кетеғай мен ол сенен, да? Сөйіпті күтті дауыттыр беребет түміктенері тиен келлі. Тақсамыт көрәтшілер бетін күтті бәбет тоқ бұтыны тиқай ең, басын абытын түрген олыстын. Атын күнді телевизорының көрәтші сақасырын олық доқтыру көрәтеметі бәбет түрі таспытын ахан сен, бәйбітін көрінен чегендік, чәбдіктік олар-олар бағарамын. Антон, кейі әддеттен сақаны диабетінің әдебатты ғығар өрін еқтәқ, оны телевизерге, кенегеға интернеке көрін бәтін сайынларан, қандық бұрудуқтан ғатағынан ұрдық бортулақ боларын біле, оны оларын өнімей өретті ғыдияқтақ. Күнді көрәтшілер бәйбітін қарыстаның, ә